Sistem mekanik pemilah limbah industri atau daur ulang. Menggunakan sensor induktif metal detektor yang disimulasikan dengan tuas geser untuk mendeteksi material objek yang melintas di atas ban berjalan. Jika benda terdeteksi sebagai logam, lengan motor servo akan menendangnya ke keranjang kanan. Jika terdeteksi sebagai non-logam, lengan akan menendangnya ke keranjang kiri. Proses pemilahan diawasi melalui layar LCD tanpa menggunakan suara peringatan sama sekali.